Dod o hyd i Ryan Reynolds yng nghanol cae sy'n symud y bel yn sydyn i gyfeiriad Lewis Rhys. Rhys allan at Rosgrow. Adam Rosgrow yn mynd amdani. Ddim yn rhy bell o'r postyn agosa yna. Lewis Rhys ar gic gornel i Met Caerdydd. Mae hwnna yn gofyn cwestiynau o Ben Hughes y golwr. Ryan Reynolds yn y cwrs cosbi o hyd. A mae o'n claddu hwnna. Met Caerdydd ar y blaen. Reynolds oedd yno. A'r gŵr sgoriodd y gol fuddigol i giro Caernarfon yn gynharach yn y tymor. Yn rhwydo'r gol gyntaf prynhawn yma. Joe Fo mewn i'r canol. A mae yna beniad yn syth i gefn y rhwyd. Y cawr Blaine Hudson o'r cefn yn claddu hwnna i'r gornel. Ac mae Caernarfon yn gyfartal. Met Caerdydd 1, Caernarfon 1. Lewis Rhys i Met Caerdydd, nôl at CJ Craven. Adam Rosgrow yn y cwrt cosbi yn troi dda. Syth lawr corn gwddw Ben Hughes. 30 llathen o'r gol fan hyn. Joe Fo a Louis Lloyd sy'n sefyll dros i Lloyd mewn i'r canol. O, bron i honna fod yn gyfle gwych i Ryan Sears. Dim ond cyffyrddiad oedd ei angen gan yr amddiffynwr. Nawr yr ystlys mae'n mynd. Adam Davies sy'n curo Griff Morgan iddi. Davies yn croesi ar y cynnig cyntaf, chwilio am Louis Lloyd. Sodled hyfryd. O, dros y trawst gan Matty Hill. Symudiad slick gan Caernarfon. CJ Craven yn dod o hyd i Lewis Rhys ar ymyl cwrt cosbi. A Lewis Rhys, ergyd ddim yn bell, heibio'r postyn. Matty Hill yn gosod y bel i Louis Lloyd sy'n lledu'r chwarae'n hyfryd allan at Morgan Owen. Allan at Joe Fo. Mae'n mynd i Caernarfon. Joe Fo i lwybr Sam Downey. Downey'n ergydio gyntaf o'r postyn. Mae dal yno. Yn y cwrt cosbi. Matty Hill yn claddu'r bel i gefn y rhwyd. Y dechrau perffaith i Caernarfon i'r ail hanner. Da ni wedi chwarae llai na munud ac mae'r cofis ar y blaen. Matty Hill. Ryan Reynolds allan at Barney Sodi. Craven. Reynolds yn ôl at Sodi. Reynolds unwaith eto. Lle i groesi gan Reynolds ar cyffyrddiad lleia gan Lewis Rhys. Nhw'n ni'n gweld rhediad Paolo Mendes mlaen, ond Matthew Chubb oedd yno. CJ Craven yn cael ei ddal am yna. Chwarae mantais, mae'r dyfarnwr Nick Pratt. Lewis Rhys. Dal mewn meddiant ac yn gweld rhediad Adam Rosgrow mewn i'r cwrt cosbi. Cyfle fan hyn i Met Caerdydd. Sam Jones yn union i'r sgôr. Symudiad hyfryd gan Met Caerdydd. Ac unwaith oedd Adam Rosgrow yn y cwrt cosbi. Oedd dim ond angen chwarae'r basol yna i lwybr Sam Jones. Paolo Mendes yn gwarchod y meddiant. Morgan Owen, chydig bach yn fler yn fan hyn. Mae'n gyfle i Lewis Rhys. Grymannu honna i'r gornel ucha. O, dyna chi gol gan Lewis Rhys. Wel, mi ddisgynnodd y bel yn garedig iddo fo ar ymyl y cwrt cosbi. Ond mi oedd o dal yn gofyn lot fawr o Lewis Rhys i giro'r golwr o fyna. Tafled hir mewn i'r cwrt cosbi. Peniad lawr gan Blaine Hudson, ond Ellis Evans yn cael ergyd. Tom Vincent dal yno. Allan gan Phil Mooney. Darren Thomas oedd yno hefyd, Matthew Chubb. A Sam Jones, o! Na chi ergyd gan Sam Jones. I ail y prynhawn ma. A siawn sgen i rwan fod Met Caerdydd wedi cipio'r triffwynt. Blaine Hudson. Nôl at Ben Hughes. O, Hughes yn fler yn fan'na, rhoi bel i Tom Vincent. Vincent ar ergyd. Ben Hughes yn arbed. Sam Jones ar y bel i Met Caerdydd yn gosod i Elliot Evans ac yn derbyn y bel nôl. Sam Jones ar y chwith. Digonedd o chwaraewyr yn y cwrt cosbi. Sam Jones yn mynd i hun. Mae o eisiau hat-trick yn ddi. Iawn, yn mynd i chael hi'n fan'na.